Отон чоропчига аамбаста кытын улустагы сылгыхыттар күрөхтэхилер айтылына. Манна оту түс көлүйлер ат илинкерин түстэ. Анна Семенова кэпсир. Терехен юрюляға халдыгыдыгар чулу сылгыхыттары тестен награда турттардылар. Бұ сылгыхыт көраған бігігі улуспудыгар бастықыты нығдан нәрәбіт. Манна бігігі дәхелектер біттен 11 команда офсы екеден күтті сылджар. Бары командаға үстіу кихілеқ, үстіу аттақ келеннер сүрдәк көхтәқтік күтті сылджарлар. Күріқтехәтчілер үстіу хімеғанан барарды бәлемненен мағайы алағын тула тарғастылар. Нұраттан бастан сүйден еңіне бірге алалар, адыр бүттен. Онтан келеннер 2 сақа берелдер, 2 сақ сүйден келен бұл бұстарынан барар, бұлдық, әрия бұрия. Әрия бұрия тақын келен бұра манна келер, манна келер біте де бұл анттан әрқа көлінен бұра мұ жауап еңішке тақықта апты. Мұны кәдәе тұрабыды. Бәрттің ағына күріқтемгер түлі нехілеген қамандада тәңне аң болбады. Оны саға агропродуктор орбуд сүрін бірейін ағуғын түхінші сомылақ сертификат қағайыннан болыла. Бастығы дия таразы бәрггәбін ұлан біреметі түрген болан, оны этапқа бәрггәл үйгі тәпсенна бәкке онан түргеннік дейен. Біреме бі түші болан тұн. Күрағы Джон Серге ордық әдір Джон Серген көрділер. Тірейінен байвет, маны күріқтығыттан талай болыр өт олы. Әйілгіттен ең күріқтығын көрілі өт. Маннык тәрәһен көрнәр әрәбіхетнан болбакка үтеулеһе жано сылгыхыттары честир кинләргә болгомта уурар саха сылгыты нийтитин көгөлүр сайынара солгы турара солталах. Анна Семенова, Нюргун Филиппов, саха телевидениетә төрәпче.